Alintour. Avec Schlafleur. Bonjour, ch'est mi, Lafleur. Innuit, j'sus in vacances pour l'journée d'sus l'côte picarde. Ichi, aux Herches Borquet 2, ch'est-à-dire à Holt. Mathieu Machy, in n'est point n'importe quel indrot ichi, hein. Alors ichi, nous sommes à un endroit stratégique. Ch'est ichi que chés falaises a c'minche jusqu'à Normandie. Ichi, nous sommes au Hâble d'Holt. Avant, ch'étot un port, mais cha a sablé. Du coup, in a fait des bassures, des bachants. Pis in a fait eune digue sur l'quelle in est, pour impêquer que l'mer all' rintre. Ch' poète qu'il est là-bas, ch'est Tcheyeux. Oui, Cayeux. Et pis par drière, ch'est Saint-Wary. Ch'est Saint-Valery. D'ailleurs, dins ch'temps, in disot qu'à Saint-Wary, ch'étot des mingeux d'carottes. Et pis à Tcheyeux, que ch'étot des mingeux d'cos noirs. Des mangeurs de chats noirs. Oh, ben, cha a bien cangé, hein, puisqu'achteure in dit que ch'ti qui n'a vu ni Paris, ni Tcheyeux, i n'a rien vu d'bieux. Et Tcheyeux, poète délicieux, même quand i pleut. Vous avez vu, j'ai démuché un cailleu avec un treu. I paraît qu'a porte chance. Allez, adé, et pis à nous r'vire.